Una don see me finish now. Make I tell una. I mention some girls' name last week. Some names wey I mention. Say there are ladies you must not marry. Most of them, they come sue me. I'm just coming from court now. You can see the way I'm dressing. I'm coming from court. They sue me. Now, since they sue me now, I don't get their time. The complete of that name is here with me. So I'm here to call the rest that you must not marry. Name of ladies you must not marry. Photo. The next one on my list here is Faith. If you see Faith and you think say you wan marry her, you dey do yourself. Make I tell you, because you be saying everybody, you need to have faith. If you want to achieve this thing, you need to have faith. Just have faith. God will do it. Have faith. Have faith. And you come think say you fit marry the Faith. Faith no fit stay your house. Faith na everybody need am. Na womanizer abi na manizer. So when you see Faith, Ogbeni, forget, you no fit marry Faith because everybody need Faith and e no fit stay for your house. The next person, Glory. You see, anybody wey you hear say e dey bear Glory, dey run. Are you playing? Glory. You go dey hear people dey shout, "God, where's my glory? Ogo mi da, where's my glory? I need my glory. Anybody that holds my glory, go collect it and bring back. Collect my glory and give me." And you come think say you wan marry Glory, you want Glory dey put for house. But say e no go shit on you. She go shit. Everything about Glory na shit. Glory sef, na lesbian. Na lesbian because based on say woman sef dey find her. E no possible. The next person on my list, Joy. Forget it. If you marry Joy, omo, you just waste your time because she will definitely shit. She no fit stay for your house because you be say, "I need Joy. Joy, where's my joy? Where's my joy? The joy of my life, the apple of joy." You no fit be my, e no possible. So forget about Joy. Marry people wey be say dem fit give you joy. No be to marry Joy because Joy no get joy now. And the next person on my list here, anybody wey you hear say e dey bear Funmi, Funmi, you know the meaning of Funmi in Yoruba? Give me. You go see say you sef you go marry, your friend go come dey call you make you dey give your girlfriend to them. You go say, "Ah, give me that your girl na." You know, definitely, without telling you, your wife go shit on you. You sef you go give your wife to people. So anywhere you see Funmi, omo, sao, sao. So the next person, the next person now on my list, Gift. Anywhere wey you see Gift, just dey run. This is You know say they call am gift. You know what is the meaning of gift? They give people. You know, they just use am to dash people. That one, even im papa no dey collect money on top. Anybody wey you see say Gift, if he wan marry, im papa no go collect money. They go just dash the person na gift. You go dey hear everybody just say, "The gift you give me, I no like it. I want another gift. I want gift. I want gift. I want to do my birthday. I need gift. I want to do my wedding. I need gift." And you want to say you wan marry Gift. For where? She no fit stay for your house. Because Gift no dey stay in one place. They will give another person. The way they give you like this, they will give another person back. So forget about Gift. Gift is not your wife. Go and marry another person. So What type of if you see Gift, you mean? If you see Gift, just dey do am like this. Dey put am, make e dey sweet you. Dey put am, make e dey sweet you. E no pass that one. Na shy chick. All this name wey I dey mention, na shy chick make you dey take them do or chic shike. Ẹ máa rí wèrè. Marry them. Make you come complain say something do your destiny. Ogun go, Ogun wan.